Ok, ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh, mbuo Giduc mienh oix zuqc zoux horpc Ziouv. Se fai mbuo mouz dauh mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx Giduc nyei mienh, mbuo zuqc zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Mbuo maiv haih zoux horpc mbuo ganh nyei hnyouv. Se gorngv mbuo zoux horpc mbuo ganh nyei hnyouv nor, maiv haih horpc aqv. Eix mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux nor maiv haih horpc. Mbuo baamh mienh ganh nyei eix fai hnamv cuotv daaih zoux nor, maiv puix Tin-Hungh. Mbuo ganh buatc nor puix gorx lorqc. Mbuo ganh buatc nor horpc gorx lorqc. Mv baac yiem Tin-Hungh mangc nor, mv horpc. Hnangv naaic mbuo dauh dauh Giduc mienh, ih hnoi mbuo duqv haiz leiz Ging-Sou nor, mbuo nduov zoux ei Ziouv nyei leiz, zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Mbuo maiv haih zoux horpc mbuo ganh nyei hnyouv. Weic zuqc norm baamh gen naaiv gitv lungh ndiev nyei ziangh hoc, ziangh hoc baamh gen taux fatv aqv. Baamh gen oix mietc nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Saadaan naaic longc ziex nyungc ziex nyungc za'eix nduov mbuo, dorh mbuo mingh leih go Tin-Hungh. Dongh haaix nyungc mbuo baamh mienh oix jiex wuov, ninh dorh nyungc daaih nduov mbuo oc, nduov mbuo leih go Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh oc. Wuov, guangc leiz-baaix maiv zoux. Da'yietv nyungc, mbuo baamh mienh oix jiex haaix nyungc? Zinh nyaanh. Tin-Hungh, Saadaan dorh zinh nyaanh daaih nduov mbuo. Hnangv haaix nor nduov mbuo? Dorh Sunday naaic, gorngv meih zoux Sunday naaic, meih duqv triple double time. Hnangv naaic, o, yie buatc zoux hnangv nor, yie wuov mingh zoux duqv nyaanh gauh camv. Hnangv naaic Saadaan naaic longc naaic nduov mbuo. Fih hnangv nyei oc. Saadaan longc ziex nyungc za'eix. Maaih deix mbuo dorh mbon nyei jauv. Maaih deix mbuo dorh wuov baamh mienh dorh haaix nyungc mbuo eix jiex wuov, dorh naaic nyungc daaih nduov mbuo, leih go Tin-Hungh, oc, caeqv mbuo, mv bun mbuo mingh zoux leiz-baaix fai mv bun mbuo mingh nitv Tin-Hungh. Ziex nyungc nyei oc, Saadaan nyei za'eix, dorh boxing fai dorh mueiz-bamc. Deix hnyouv ninh mbuo haaix norm hnoi mv longc, longc Sunday. Naaiv Saadaan nyei za'eix nyei fai? Saadaan longc Sunday nduov mbuo liuz, dongh mbuo baamh mienh oix nyei naaic, leih go Tin-Hungh aqv. Mbuo ziouc guangc norm mv zoux leiz-baaix norm hnoi aqv. Mbuo ziouc naaic piatv Tin-Hungh nyei fuqv norm hnoi aqv. Hnangv naaic Saadaan longc ziex nyungc za'eix. Hnangv naaic ih hnoi mbuo oix zuqc hingh. Mbuo zuqc ngaengc jienv, mbuo ngaengc yietc nzunc i nzunc buo nzunc mbuo hingh aqv. Zinh ndaangc yie mv baac mangc football fai mueiz-bamc, Mike Tyson mborqv jaax ngaatc norm hlaax oc. Doix jienv Sunday, yie yaac mangc, jaax-ndipv mbaan yie yaac mangc, mborqv mueiz-bamc yie yaac mangc. Sunday naaiv mbuo ziouc naaic guangc mingh zoux leiz-baaix aqv, weic zuqc Saadaan oix gorngv dongh haaix norm qangx wuov, ninh noic mv duqv mbuo da'faanh mbuo leih go Tin-Hungh naaic, ok, ninh longc norm qangx bieqc nzemx daaih nduov mbuo. Hnangv naaic, se gorngv mbuo mv hingh mv ngaengc ga'naaiv mbuo suei aqv. Mbuo suei naaic mbuo bun Saadaan gunv mbuo aqv. Hnangv naaic mbuo ziouc naaic guangc, ziouc naaic piatv norm hnoi aqv. Piatv norm hnoi nyei fuqv nyei oc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo haiz liuz mbuo zuqc ngaengc jienv Saadaan nyei hungh, mienv zuqc biaux mbuo Giduc mienh oix zuqc zoux horpc Ziouv oc. Yiem naaiv ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou mbuo se longc buo yiemc Ging-Sou nor, naaiv I^saa^yaa 48 zaang 17 yiemc, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zoux. Da'nyeic norm, yiem naaiv Lomaa 12 zaang 11 yiemc, oix zuqc jorm hnyouv fu-sux Ziouv. Da'faam norm, yiem naaiv Fi^lipv^poi 2 zaang 2 yiemc, oix zuqc benx horpc fim dongh eix nyei jiu-baang. Mbuo dauh dauh naaiv zuqc benx horpc fim dongh eix jiu-baang. Da'yietv Bide, mbuo doqc liemh mbuo daux gaux oc. Da'yietv Bide 4 zaang 2 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv nor gorngv mbuox mbuo, hnangv naaic meih mbuo yiem seix zaangc zengc njiec nyei ziangh hoc oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zoux, maiv ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux. Naaiv se Ging-Sou gorngv mbuox mbuo. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo norm ziangh hoc oc. O yie mbuo zien hnamv longc Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv aengx bun yie mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh, yie mbuo yietc zungv jiu-baang njuonx taux singx dinc daaih norm ziangh hoc yie mbuo yaac oix jiez gorn doqc Ging-Sou. Mv baac Ziouv aac, tov Singx Lingh zoux yie mbuo fin-saeng njaaux yie mbuo oc. Lengc jeiv nyei tov Singx Lingh gunv jienv nyei maengc, gunv jienv nyei mbietc, gunv jienv nyei qiex, bun yie gorngv nyei jiex joux cuotv se yiem Ziouv daaih, yiem Ziouv nyei za'eix, mv zeiz yiem yie baamh mienh za'eix, bun jiu-baang yaac haih bieqc hnyouv longx nyei. Hnangv haaix nor haih zorc duqv jiu-baang longx, hnangv haaix nor bun jiu-baang nyei sienx fim hlo, hnangv haaix nor bun jiu-baang nyei lingh wuonh hlo, hnangv haaix nor bun jiu-baang souv wuonv yiem Ziouv nyei guoqv. Ziouv aac, tov Ziouv dorh yie mbuo norm ziangh hoc zanc yie mbuo doqc sou naaiv daux gaux dingv meih Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaic dongh mbuo se maaih qiex dauh zinh norm ziangh hoc oc, mbuo zengc njiec nyei ziangh hoc mbuo maiv gaengh Qiex maiv gaengh dangh nyei ziangh hoc naaiv, Bide fiev fienx daaih bun taux mbuo dauh dauh sienx Giduc nyei mienh gorngv, yiem mbuo zengc njiec nyei ziangh hoc naaiv, mbuo zuqc zoux ei Tin-Hungh nyei eix zoux. Mbuo zuqc ei Ging-Sou nyei eix zoux, maiv dungx ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux. Se gorngv mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux nor, maiv nyungc zuqc, nyungc-nyungc mbuo dorngc hnangv. Se gorngv mbuo mangc da'nqaang fai zaah nzuonx nqaang orqc, mangc da'nqaang mbuo nyei loz-maengc jiex daaih fai mbuo jiex daaih nyei ziangh hoc wuov, mangc gaax mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux daaih mbuo zuqc nyei fai? Maaih haaix nyungc zuqc zoux daaih puix Tin-Hungh nyei fai? Maiv yietc nyungc puix. Nyungc-nyungc zoux daaih kungx doix-dekc taux Tin-Hungh hnangv. Hnangv naaic ziouc daaih gorngv, yiem naaiv mingh, mbuo dauh dauh Giduc mienh naaiv, yiem ih hnoi mbuo se maaih qiex dauh jienv naaiv, mbuo oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh aqv. Mbuo maiv dungx ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux aqv. Maiv dungx hnangv mbuo zoux jiex daaih nzuonx nqaang nyei ziangh hoc mbuo zoux nor, nzuonx nqaang nyei ziangh hoc mbuo zoux nor, mbuo zoux daaih maiv puix Tin-Hungh aqv. Weic zuqc se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh, fuqv liouc ga'naaiv daaih bieqc mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo maiv zoux horpc Tin-Hungh nor, fuqv maiv haih liouc daaih, weic zuqc fuqv ninh maiv haih daux jienv njiec mbuo nyei maengc aqv. Yiem Tin-Hungh wuov ninh maiv haih njiec taux mbuo maengc weic zuqc mbuo pitv dangx nyei oc, liuz ninh maiv haih daux taux mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo maiv zoux horpc Tin-Hungh nor, fuqv naaic liouc maiv taux aqv, taux ndau ndamc-jauv hnangv ninh dangx mi'aqv. Hnangv naaic se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nor, fuqv naaic ninh liouc njiec taux mbuo nyei maengc oc. Haaix nyungc fuqv? Maaih deix yaac butv zoih yaac maaih. Maaih deix duqv hmuangv doic hnamv doic, duqv auv hnamv nqox, duqv nqox hnamv auv, duqv hmuangv doic horh norh horh kix. Naaiv se benx fuqv oc. Mv zeiz gorngv fuqv naaic kungx gorngv taux zinh nyaanh nduqc nyungc hnangv, mv zeiz, mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc. Fuqv naaiv maaih ziex nyungc fuqv. Maaih deix doic hnamv mbuo, maaih deix mbuo nyei win-wangv dongh wuov mv hnamv mbuo, ninh mbuo yaac hnamv mbuo oc. Dongh naaiv aqv, dongh naaiv fuqv dongh naaiv aqv. Mbuo mv dungx funx gorngv fuqv, gorngv fuqv naaic mbuo kungx funx dingc wuov duqv zinh duqv nyaanh, duqv jiem duqv nyaanh hnangv naaic se benx fuqv hnangv, mv zeiz oc. Fuqv naaic maaih ziex nyungc fuqv nyei oc. Ih naaiv I^saa^yaa, jang mbuo doqc jiex nyei 48 zaang 17 yiemc, da'yietv norm eix leiz, mbuo oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zoux. Mbuo hnangv nor ei Tin-Hungh eix zoux, Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac naaiv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh njaaux mbuo, Tin-Hungh oix mbuo, Tin-Hungh eix mbuo hnangv haaix nor zoux naaiv. Dongh naaiv fiev jienv naaiv 66 buonv Ging-Sou naaiv, mbuo ei jienv naaiv zoux, beiv taux mbuo ei Tin-Hungh nyei waac zoux, zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv oc. Mbuo mangc gaax hnangv nor gorngv oc. I^saa^laa^en nyei Cing-Nzengc Tin-Hungh, dongh zuoqc meih mbuo wuov dauh Ziouv, hnangv naaiv nor gorngv, Tin-Hungh bun douc waac mienh mbuox yietc dauh douc waac mienh, hnangv mbuo gorngv Janx-Taiv waac gorngv ndang haic nyei mienh, nernh haic nyei mienh, dongh wuov maaih mengh hoc wuov nyei mienh, guai nyei mienh, bun ninh mbuox heuc I^saa^yaa fiev jienv ninh oix gorngv nyei waac bun taux ninh nyei baeqc fingx. Ih hnoi mbuo benx ninh nyei baeqc fingx oc. Hnangv naaiv nor gorngv, Yie se Ziouv. Tin-Hungh oc, Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^yaa meih zuqc fiev oc. Fiev jienv gorngv, Yie se Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Yie njaaux meih weic tengx meih duqv longx, yaac dorh meih mingh, yaac dorh meih yangh meih horpc zuqc yangh nyei jauv. Hnangv naaiv Tin-Hungh njaaux mbuo se weic mbuo oix mbuo duqv longx, oix bun mbuo duqv longx. Ninh dorh mbuo yangh nyei jauv dongh wuov, mbuo horpc zuqc yangh nyei jauv aqv. Dongh mv horpc zuqc yangh nyei jauv Tin-Hungh mv dorh mbuo yangh. Mv baac ei mbuo ganh baamh mienh nor, mbuo yangh dongh wuov mv horpc, Tin-Hungh buatc mv horpc zuqc yangh, mv baac mbuo nor buatc horpc gorx, nqaengc gorx, longx gorx bun mbuo yangh naaic. Mv baac yiem Tin-Hungh mangc nor, mv zeiz dorngx mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo ei Tin-Hungh, dorh ei Tin-Hungh nyei njaaux fai ei Tin-Hungh nyei koiv njaaux dorh mbuo, ei jienv Tin-Hungh njaaux nyei waac zoux, naaiv se mbuo yangh horpc nyei jauv. Gorngv Sunday mbuo zuqc yietc dingh gong daaih fu-sux Ziouv, mbuo zuqc daaih fu-sux Ziouv weic zuqc Tin-Hungh gorngv. Mv zeiz haaix dauh baamh mienh fiev daaih gorngv aqv mbuo oc. Tin-Hungh gorngv, meih mbuo oix zuqc daaih fu-sux yie, weic zuqc yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo duqv longx wuov. Yie njaaux meih mbuo tengx meih mbuo duqv longx. Tin-Hungh hnangv nor gorngv, yie njaaux meih mbuo naaic mv zeiz bun meih mbuo duqv waaic oc, mv zeiz zoux hoic meih mbuo, tengx meih mbuo duqv longx aqv, bun meih mbuo nyei maengc naaic duqv dunh yunh aqv, bun meih mbuo nitv yie, bun meih mbuo sienx kaux yie, bun meih mbuo yietc liuz nyei, duqv yietc liuz nyei fuqv oc. Bide fih hnangv nyei, yiem naaiv da'yietv Bide da'feix, da'nyeic zaang, waac nyei eix leiz hnangv nor gorngv, meih mbuo yiem seix zaangc zengc njiec nyei ziangh hoc oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zoux. Da'nyeic, maiv ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux. Dongh naaiv aqv, Tin-Hungh njaaux mbuo. Dongh mbuo yiem njiec nyei ziangh hoc, zengc nyei ziangh hoc naaiv, nyungc-nyungc mbuo zoux, daux gaux tov Tin-Hungh, Ziouv aac, meih dorh jauv yie, horpc zuqc zoux nyei meih dorh yie zoux, maiv horpc zuqc zoux nyei meih dorh yie nyei maengc yie jiu bun meih. Hnangv naaic se gorngv mbuo ei Tin-Hungh nyei hnyouv hanc zoux nor, mbuo maiv ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux aqv. Mbuo maiv ei mbuo hnyouv hanc zoux, mbuo zuqc mbuo ei Tin-Hungh nyei hnyouv hanc zoux mi'aqv. Mv baac yaac dorh meih yangh horpc yangh nyei jauv. I^saa^yaa gorngv da'nyeic norm waac-fangx se gorngv, yie njaaux meih mbuo, yie dorh meih mbuo horpc yangh nyei dorngx aqv. Mv maaih wuov la'bieiv-coix nyei dorngx aqv. Yie dorh meih mbuo yangh naaic duqv jauv yuonh nyei jauv, duqv meih mbuo maengc naaic duqv longx nyei maengc, mv zeiz bun meih mbuo suffer nyei maengc, fai bun mbuo zuqc diev kouv nyei maengc oc. Hnangv naaiv yie dorh meih mbuo se yangh horpc nyei jauv oc. Yiem naaiv Fi^lipv^poi fih hnangv 1 zaang 11 yiemc aqv. Meih mbuo yiem seix zaangc kaux Yesu Giduc zoux nyungc-nyungc kuv sic, weic bun mienh taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei sic naaiv, nyungc-nyungc mbuo zoux naaiv, fu-sux Tin-Hungh naaiv, ga'hlen mienh, mv sienx nyei mienh naaiv, ninh mbuo mangc jienv mbuo nyei oc. Dongh mbuo zoux nyei sic fai zoux nyei kuv jauv, zoux nyei kuv sic naaiv, mienh ga'hlen mienh mangc jienv nyei. Hnangv naaic mbuo buatc mbuo sienx Giduc nyei mienh naaiv, mbuo benx Giduc mienh, benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zoux nyei kuv sic, mienh mangc meih zoux nyei kuv sic taaih Tin-Hungh. O, naaic dauh mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, ninh zoux nyei kuv sic naaiv benx dunh yunh fai benx longx haic. Naaiv taaih Tin-Hungh. Mbuo dauh dauh Giduc mienh oix zuqc zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc zoux kuv sic weic bun mienh taaih mbuo nyei Tin-Hungh. Aamen. Ziouv dorh mbuo yangh horpc nyei jauv. Hnangv naaic se gorngv mbuo zoux horpc Ziouv nyei eix nor, Ziouv naaic dorh mbuo yangh horpc nyei jauv. Ziouv maiv dorh mbuo yangh pien Ziouv nyei jauv oc. Se gorngv mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc nor, mbuo maiv haih yangh horpc Ziouv nyei jauv. Mbuo ganh yangh nyei jauv se benx pien nyei jauv oc. Yiem naaiv Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa 4 zaang 8 yiemc, Ziouv dorh mbuo yangh horpc nyei jauv se hnangv naaiv. Ging-Sou hnangv naaiv nor mbuox mbuo, haaix dauh nqemh naaiv deix njaaux nyei waac, haaix dauh haiz liuz Tin-Hungh nyei waac maiv oix ei jienv zoux, wuov dauh se benx nqemh Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, benx nqemh waac nyei mienh, nqemh Tin-Hungh njaaux nyei waac nyei mienh. Wuov dauh maiv zeiz nqemh baamh mienh, se nqemh Tin-Hungh. Ih hnoi meih mbuo haiz yie dorh Tin-Hungh nyei waac daaih njaaux liuz meih mbuo fai bun meih mbuo bieqc hnyouv liuz, bun meih mbuo duqv haiz liuz, meih mbuo maiv muangx, meih mbuo maiv ei jienv zoux fai mbuo maiv ei jienv zoux nor, meih mbuo maiv zeiz nqemh zuqc yie, maiv zeiz nqemh zuqc fu-tin fai nqemh zuqc gauv zoih orqc. Njaaux nyei waac meih mbuo nqemh zuqc Tin-Hungh. Zoux njaaux nyei mv dauh naaiv maiv maaih haaix nyungc oc. Doqc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo yietc zungv duqv muangx hnangv. Hnangv naaic mbuo maiv dungx, maiv dungx nqemh Tin-Hungh njaaux nyei waac. Hnangv naaic gorngv mbuo maiv dungx nqemh Tin-Hungh njaaux nyei waac nor, meih mbuo yaac maiv zuqc Tin-Hungh nouz mbuo orqc, weic zuqc mbuo zuqc zipv mi'aqv. Dongh wuov dauh Tin-Hungh se dongh seix Singx Lingh bun meih mbuo wuov dauh, dongh naaiv dauh Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic ih hnoi mbuo dauh dauh Giduc mienh duqv haiz liuz, mbuo oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo maiv dungx nouz fai maiv zipv Tin-Hungh nyei waac orqc. Se gorngv mbuo maiv zipv Tin-Hungh nyei waac nor, benx taux mbuo nqemh cuotv Tin-Hungh njaaux nyei waac. Mbuo maiv longc Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maiv dorh Tin-Hungh nyei waac daaih njoux mbuo nyei maengc fai njaaux mbuo nyei maengc bun mbuo duqv longx orqc, weic zuqc Tin-Hungh se dorh mbuo duqv longx. Hnangv naaic se gorngv mbuo maiv nqemh Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo benx zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh. Aamen. Yie njaaux meih mbuo weic tengx meih mbuo duqv longx. Yiem naaiv Hipv^lu 3 zaang 15 yiemc, se gorngv meih mbuo ih hnoi haiz Tin-Hungh gorngv nyei waac, maiv dungx zoux hnyouv ngaengc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, ih hnoi meih haiz njaaux liuz aqv, haiz Tin-Hungh gorngv nyei waac bieqc mbuo nyei m'normh aqv, bieqc mbuo nyei hnyouv aqv, mbuo oix zuqc zoux hnyouv mau, maiv dungx ngaengc jienv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh njaaux liuz mbuo mv baac mbuo maiv muangx aqv, mbuo maiv kangv ei Tin-Hungh waac, mbuo se zoux dongh mbuo hnyouv hanc zoux nor. Naaiv bun cing gorngv mbuo nyei hnyouv se ngaengc jienv Tin-Hungh nyei waac, mbuo maiv muangx. Hnangv naaic mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh oix mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo hnangv wuov nor zoux, mbuo se benx maiv ngaengc Tin-Hungh nyei mienh. Ih hnoi mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv mbuo, mbuo cingx daaih haih yangh duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv fai haih yangh zoux duqv horpc Tin-Hungh orqc. Fih hnangv nyei, Lomaa 6 zaang 20 yiemc, meih mbuo zoux zuiz nyei nouh wuov zanc, zoux horpc nyei jauv maiv haih gunv meih mbuo. Dongh mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc fai mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc fai mbuo buoqc zaangc ganh nyungc nyei ziangh hoc, sienx miuc nyei ziangh hoc, horpc nyei jauv yiem mbuo hnyouv nyei fai? Mv maaih. Mbuo ganh zaah nzuonx nqaang naaic gaax, mbuo ganh mangc nzuonx nqaang mangc gaax, mbuo ganh zinh ndaangc wuov yie mv gaengh sienx Tin-Hungh fai yie mv gaengh zipv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Yie maaih horpc nyei hnyouv yiem nyei maengc nyei fai? Yie maaih baengh fim nyei hnyouv fai? Yie gorngv haaix nyungc zien jiex bun mienh nyei fai? Gorngv hnangv haaix gengh hnangv haaix fai? Mv nduov jiex mienh fai? Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih maaih, yie nor mv maaih. Kungx oix yie ganh duqv longx duqv longx, gorngv hnyouv gorngv-baeqc gorngv-baeqc, zoux daaih bun yie ganh buonc mienh mangc yie fai benx ndenc nyei, Janx-Taiv waac gorngv benx ndenc nyei fai benx yietc dauh mienh nernh nyei mienh nyei. Dongh naaiv mingh ndiev norm njang mbatc mbiauz duqv mbiauz mv baac gorngv mbuo mingh wuov norm. Mingh ndiev naaiv liuz oc, mingh jiex Takina buonv duqv norqc mv baac yie gorngv mbuox ninh, yie mingh wuov haav, haaix ndau wuov haav ganh norm mbong aqv. Baengh fim nyei hnyouv maaih, gorngv zaqc nyei jauv maaih, mbuoqc zien nyei jauv yaac maaih, weic zuqc mbuo mv sienx Tin-Hungh. Zuiz wuov, baengh fim fai zien nyei jauv, horpc nyei jauv naaic mv maaih yiem mbuo nyei maengc, mv maaih nyungc yiem. Mbuo mv hiuv, mv baac yie nor mv maaih oc zinh ndaangc aqv. Mv baac ih zanc nor maaih oc, mbuo sienx duqv nyei. Sienx duqv nyei oc. Sienx duqv nyei, nzunc baav naaiv gorngv zien. Da'nyeic nor eix leiz, da'nyeic nor mv baac gauh zien deix zien zinh ndaangc wuov. Mv ndongc wuov mv baac mv 100%, mv baac 80% nyei. Zinh ndaangc wuov naaiv mv maaih loh, 20% zien, 80% zien nor. Ih zanc naaiv se 90% zien, maaih 10% zien aqv. Sienx duqv deix nyei. Dauh dauh benx Giduc mienh oix zuqc yiem horpc Ziouv. Oix zuqc maaih baengh fim nyei hnyouv fai maaih horpc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Maaih A mbuo daaih gorngv A, maaih B mbuo daaih gorngv B. Mbuo mv haih gorngv gorngv-baeqc, weic zuqc gorngv mbuo gorngv-baeqc nor, mbuo caux se benx jienv nouh nyei, benx jienv zuiz nyei nouh nyei. Yiem naaiv Lomaa oc, Lomaa 12 zaang 11 yiemc, da'nyeic norm eix leiz, maiv dungx lueic. Jangx mbuo Giduc mienh aeqv, maiv dungx lueic. Oix zuqc jorm hnyouv fu-sux Ziouv. Mbuo dauh dauh Giduc mienh aeqv, zuqc jorm hnyouv fu-sux Ziouv. Yie benx jiu-baang, pou-tong jiu-baang mienh naaiv, yie naaiv haih fu-sux Ziouv? Haiz, hnangv haaix? Mbuo daux gaux weic ganh dauh aac. Yietc nyungc meih zuqc haih yietc nyungc aqv. Weic zuqc mouz dauh mienh, dauh dauh mienh Tin-Hungh paaiv yietc nyungc zingh nyeic bun meih zoux. Meih mv haih daux gaux fu-sux mienh mv benx nyungc, mv baac meih maaih zinh nyaanh, meih fongc horc ndorn-baav zinh nyaanh weic tengx jiu-baang, dongh naaic fu-sux Ziouv. Meih mv zuqc gorngv zuqc faaux mv jiex daaih zunh doz fai ziangh guanh nyei zunh doz fai ziangh guanh nyei dorh nzung fai ziangh guanh nyei njaaux Ging-Sou se daaih benx fu-sux Ziouv nouh, mv zeiz. Maiv dungx lueic oc, jangx jienv oc. Oix zuqc fu-sux Ziouv. Ei, haaix dauh haih fu-sux Ziouv, Tin-Hungh? Mbuo haaix dauh aqv? Naaic gaax mbuo ganh, haaix dauh haih fu-sux Tin-Hungh oc? Se dongh naaiv, meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor. Hnangv naaiv fungx bun Tin-Hungh, jiu mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh aac. Tin-Hungh aah, yie nyei maengc naaiv yie bun meih aqv. Yie fungx bun meih aqv. Yie jiu meih nzengc aqv. Sueih meih longc yie. Meih dorh yie oc, meih longc yie. Yie horpc zuqc zoux haaix nyungc gong meih dorh yie zoux. Laaix gorngv puoqv ndau fai njaaux wuov horngc naamh mv zeiz fu-sux Ziouv. Fu-sux Ziouv, o, gong aiv haic, gong maiv aiv. Gong caux fin-saeng zunh doz yiem naaiv fih fih ndongc ndongc yiem Tin-Hungh mangc njiec. Gong aiv hlang naaic mbuo ganh baamh mienh hnamv cuotv daaih. Yiem Tin-Hungh hnamv naaic mv gunv meih nzaaux norm la'fapv, gong nyei gong-mengh daaih caux zunh doz wuov dauh fih fih ndongc ndongc. Yiem Tin-Hungh nyei guoqv mv maaih gong hlang, mv maaih gong aiv. Hnangv naaic, mbuo cingx daaih gorngv yietc dauh maaih yietc nyungc gong zoux. Meih nyei zingh nyeic Tin-Hungh paaiv meih zoux zingh nyeic, nzaaux ndau fai fioux ndau fai oc, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic naaic buangv dangv nzengc. Zunh naaiv jiex zunh doz nyei mienh, Tin-Hungh bun ninh maaih zingh nyeic zunh doz, ninh nyei gong-buonc, ninh nyei gong-zinh duqv buangv nzengc. Mv maaih gorngv zunh doz nyei mienh duqv gauh camv, fioux ndau nyei mienh duqv gauh zoqc. Mv maaih, taux tin-dorngh dauh dauh duqv fih hnangv nzengc. Hnangv naaic, mbuo cingx daaih maaih zunh doz yaac maaih muangx doz, maaih njaaux doz yaac maaih hoqc doz, maaih njaaux fioux ndau yaac maaih zingh nyeic. Dauh dauh, dauh maaih zingh nyeic. Meih daux gaux yaac maaih. Gorngv waac orn hnyouv mienh yaac benx ninh nyungc zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh. Meih cuotv deix zinh nyaanh weic ganh dauh mienh jomc mienh yaac fu-sux Tin-Hungh, weic zuqc meih tengx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, tengx duqv wuov dangh donx nyei mienh. Da'yietv, longc jienv jiex mbuo oix zuqc fungx mbuo ganh bun Tin-Hungh ndaangc oc. Fungx bun Tin-Hungh ndaangc. Yiem naaiv Gong-Zoh da'2 zaang oc, 17 yiemc, hnangv haaix nor Singx Lingh hnangv naaiv longc mbuo zoux gong oc. Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh gorngv oc, nqa'haav laai nyei hnoi yie oix dox yie nyei Singx Lingh ceix bun maanc mienh. Meih mbuo nyei dorn, meih mbuo nyei sieqv oix zuqc tengx yie douc waac. Maiv gunv m'jangc dorn, m'sieqv dorn, dauh dauh naaiv zoux duqv nzengc douc Tin-Hungh nyei waac. Gorngv dangh maah, gorngv dangh deix yaac bun meih nyei doic fai meih nyei best friend fai meih nyei dorc meih nyei nziex bun ninh muangx daaih maaih Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo, haaix dauh sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Gorngv dangh naaic bun ninh muangx dangh nyei. Dongh naaiv, mbuo m'sieqv dorn meih yaac gorngv duqv, m'jangc dorn yaac gorngv duqv, horpc zuqc zoux. Haaix gorngv mbuo hnangv naaiv zoux nor, mbuo benx zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh oc. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 58 yiemc da'nyeic joux waac oc, oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong. Tin-Hungh mbuox mbuo oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux ninh nyei gong. Mv zeiz gorngv hnoi-hnoi muonz-muonz daaih naaiv fioux leiz-baaix dorngh 10 dauh biaa dauh, hnoi muonz daaih fioux leiz-baaix dorngh, mv zeiz gorngv hnangv naaic. Mbuo horpc zuqc zoux nyei, Tin-Hungh paaiv mbuo zoux, mbuo zoux aqv. Ih hnoi yie haih zoux haaix nyungc? Yie haih gorngv joux waac orn mienh fai yie haih daux gaux weic ganh dauh? Zoux aqv. Jienh zoux nyei, horpc zuqc zoux aqv, zuqc jienh zoux aqv. Se gorngv wuov za'gengh hnangv haaix nor cuotv qaqv daaih zoux nyungc mbuo, Tin-Hungh haiz heuc mbuo zoux, mbuo ganh jienv zoux nyei, mbuo mv dungx tuix zei aqv. Naaiv se mbuo ganh cuotv qaqv zoux gong oc. Meih mbuo hiuv duqv meih mbuo weic Ziouv zoux nyei, zoux gong, maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc ni. Mbuo gorngv jiex, mbuo zoux Ziouv nyei gong naaiv, mv gorngv mbuo zoux free free aqv, zoux baeqc baeqc zoux liuz maiv maaih lamh longc. Mbuo zoux Ziouv nyei gong, nyungc-nyungc gong naaiv, yiem ga'ndiev ndau, aiv jiex nyei ndau taux gu'nguaaic, nyungc zoux maaih lamh longc nzengc. Mv dauh ndortv hnyouv meih mingh kuinx dangh ninh maah. Mv dauh wuov sienx fim mau meih mingh sienx dangh, kuinx dangh ninh fai ninh qiemx zuqc hnyouv meih mingh tengx dangh ninh maah. Naaiv nyungc-nyungc maaih lamh longc nzengc yiem Ziouv nyei gong, zoux Ziouv nyei gong naaiv. Ziouv mangc mbuo se benx horpc nyei Giduc mienh fai horpc fim dongh eix nyei Giduc mienh. Lomaa 8 zaang 8 yiemc, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix maiv haih zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo mouz dauh mienh cuotv liuz maiv ei Ging-Sou nyei waac zoux, maiv haaix dauh zoux duqv horpc Tin-Hungh. Mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh, zaah naaic gaax mbuo ganh. Gorngv yie mv muangx Ging-Sou nyei waac, mv muangx Tin-Hungh nyei waac njaaux yie, yie maiv zoux ei Tin-Hungh waac njaaux liuz, mbuo ceix mingh zoux mangc gaax maah. Zoux daaih liuz, daaih ciev baeng daaih ndorqc maaih caux Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei caux Tin-Hungh mangc gaax doix dangc nyei fai? Maiv haih doix dangc. Baengh fim nyei hnyouv maaih nyei fai? Baengh fim nyei maengc maaih nyei fai? Mv haih maaih oc. Hnangv naaic, gorngv mbuo maiv ei Tin-Hungh nyei hnyouv hanc zoux nor, mv ei Tin-Hungh nyei eix zoux nor, ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux nor, mv maaih nyungc zoux daaih haih puix duqv mbuo benx Giduc mienh oc. Da'faam nor eix leiz, Fi^lipv^poi 2 zaang 2 norm, 2 joux waac oc. Oix zuqc benx horpc fim dongh eix jiu-baang. Mbuo dauh dauh jiu-baang naaiv oix zuqc benx horpc fim dongh eix, mbuo zuqc mbuo benx yietc biauv mienh aqv. Mbuo benx yietc biauv mienh fai benx yietc norm jiu-baang, benx yietc norm Tin-Hungh nyei, Yesu nyei jiu-baang hnangv naaic, mbuo zuqc horpc fim dongh eix nyei. Meih mv dungx nzorng yie, yie mv dungx nzorng meih, meih mv dungx hemx yie, yie mv dungx hemx meih, yie mv dungx dorh meih mingh nzaaux nzuih, meih mv dungx dorh yie mingh nzaaux nzuih, meih mv dungx dorh yie mingh gorngv doqc, mv dungx dorh meih gorngv doqc, weic zuqc mbuo benx horpc fim nyei dongh eix nor, mbuo benx yietc nyungc njang nyei yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Bun deix mbuo mv gaengh sienx nyei mienh mangc mbuo maaih kuv nyungc zeiv nyei. Mbuo norm jiu-baang horpc fim dongh eix, mv gunv mbuo naaiv zoqc nyei, mv baac mbuo maaih kuv nyungc zeiv yaac bun ninh mbuo mv gaengh sienx nyei mienh naaiv, maaih samv dauh nyei, ninh mbuo buatc mbuo, ninh ziouc buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Ninh buatc mbuo, ninh ziouc cai Tin-Hungh. Hnangv naaic ninh mbuo yaac oix nzuonx daaih sienx Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo oix horpc fim dongh eix hnangv mbuo nor. Mbuo zuqc horpc fim dongh eix ndaangc oc jiu-baang naaiv. Meih mbuo oix zuqc dongh diuc hnyouv, laanh hnamv laanh, yaac oix zuqc horpc fim dongh eix. Naaiv se Yesu jiu njiec nyei lingc bun sai-gorx mbuo oc. Hnangv naaic, mbuo ganh dauh Giduc mienh naaiv, oix zuqc dongh hnyouv, laanh yaac oix zuqc hnamv laanh, horpc fim dongh eix nyei yiem. Maiv taux mbuo haaix dauh maaih hnyouv idea, hnamv duqv cuotv daaih zoux duqv horpc bun mbuo jiu-baang naaiv, mbuo jorm hnyouv nyei, mv dungx namx hnyouv naaiv, mbuo caux jienv zoux. Beiv daaih hnangv ih hnyangx mbuo gorngv taux gorngv mbuo Christian camp, Christian camping naaiv, mbuo naaiv Alaska mbuo mv gaengh zoux jiex. Mv gaengh mingh camping jiex nor, mbuo yietc zungv oix mingh, benx mingh duqv naaiv yietc zungv mingh nzengc, mbuo mbeu mbeu nyei wuov benx yietc norm wuov project. Benx norm project daaih mbuo yaac yiem wuov, mbuo maaih hoqc nzung, mbuo maaih doqc Ging-Sou, mbuo maaih mbenc nyanc mbenc hopv, weic zuqc mbuo jorm hnyouv nyei, mbuo benx yietc biauv mienh. Mbuo mingh haaix mbuo dongh jauv nyei mingh, dongh jauv nyei nzuonx, mv dauh cuotv duqv nyungc idea, ok, yie mbuo caux jienv mingh. Mbuo caux jienv zoux, mv dauh cuotv duqv nyungc idea, mbuo caux jienv zoux, beiv taux mbuo horpc fim dongh eix nyei jiu-baang. Ei, oix zuqc laanh hnamv laanh, longc jienv jiex oc. Mbuo jiu-baang oix zuqc laanh hnamv laanh oc. Mv dungx laanh nzorng laanh fai laanh hemx laanh, laanh nouz laanh, laanh huotv laanh. Naaiv se mv zeiz Tin-Hungh nyei oix. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, mbuo zoux duqv horpc Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh oix mbuo laanh hnamv laanh. Naaiv se Yesu paaiv njiec nyei lingc oc. Yiem naaiv Yo^han Fih Hnangv nyei 13 zaang 34 yiemc oc. Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Yesu paaiv nyei lingc mbuox mbuo, yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo naaic muoz-doic naaiv, mbuo benx njiec biauv mienh, mbuo benx muoz-doic, mbuo zuqc laanh hnamv laanh hnangv mbuo muoz-doic hnamv doic nor. Mv gunv mv dauh gaax yiem norm biauv, mv dauh gaax yiem norm biauv lorqc, mv baac yiem Tin-Hungh nyei guoqv mbuo benx njiec biauv mienh hnangv. Mbuo mv deix benx ganh biauv mienh oc. Hnangv naaic mbuo cingx daaih zuqc laanh hnamv laanh. Yesu cingx daaih paaiv naaiv diuh lingc bun ninh sai-gorx mbuo ih hnoi yaac bun taux mbuo fih hnangv nyei, mbuo jiu-baang zuqc laanh hnamv laanh oc. Haih benx horpc fim dongh eix nyei jiu-baang oc. Yiem naaiv da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang 16 yiemc oc, mangc Ging-Sou hnangv naaiv mbuox mbuo, douh douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc, weic zuqc Ging-Sou fiev daaih njaaux mbuo, bun mbuo benx horpc fim dongh eix jiu-baang. Se gorngv mbuo maiv ei Tin-Hungh nyei Ging-Sou njaaux mbuo nor, mbuo maiv haih benx horpc fim dongh eix nyei jiu-baang oc. Da'yietv, weic njaaux mienh, gorngv-hemx mienh. Ging-Sou nyei waac naaiv maaih deix naaiv gorngv daaih haih baqv zuqc mbuo nyei lorqc. Mv baac gorngv haih baqv zuqc yie nor, ninh gaax yie hnangv nor goiv yienc aqv. Baqv zuqc yie fai hemx zuqc yie nor, gaax yie hnangv nor bunc jaiv oc. Yie hnangv nor tiuv dongh baqv zuqc yie nor, haaix diuc jauv yie corc aengx zoux nyei fai mv zoux. Gorngv yie mv zoux nor, bun cing gorngv mbuo zoux duqv horpc Tin-Hungh oc. Da'nyeic, weic zorqv ganh zoux dorngc, weic zorc ganh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx. Ging-Sou nyei waac se weic zorc mbuo zoux dorngc nyei dorngx, weic gorngv-hemx mbuo, weic njaaux mbuo, gorngv-hemx mbuo, zorc mbuo zoux dorngc nyei dorngx. Se gorngv mbuo mv dorngc nyei dorngx, Ging-Sou hemx mv zuqc mbuo, zeiz nyei saah? Ging-Sou mv haih hemx mbuo, weic zuqc mbuo mv dorngc, Ging-Sou gorngv yaac mv zuqc mbuo wuov. Da'faam, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Ging-Sou nyei waac se weic njaaux hnangv naaiv, mbuo zoux horpc nyei jauv yiem naaiv Ging-Sou oc. Gorngv mbuo ei naaiv Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo se benx horpc, mbuo dauh dauh Giduc mienh se benx zoux horpc Ziouv. Mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv yaac guangc a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic, dongh haaix nyungc a'loc torngv mbuo nyei jauv? Jang mbuo gorngv jiex naaiv, mv zeiz mangc haaix dauh gorngv oc. Gorngv yie gorngv pou-tong nyei waac hnangv oc. Gorngv pou-tong waac bun muangx, a'loc torngv jauv haaix nyungc? Mueiz-baamc yaac Sunday, soccer yaac Sunday, football yaac Sunday, boxing yaac Sunday. Dongh deix naaiv nyau jienv mbuo. Taux Sunday yie horpc zuqc mingh zoux leiz-baaix, mv deix ga'naaiv naaiv nyau jienv, yie mv mingh zoux leiz-baaix lorqc, yie mangc dangh. Mangc baac baac aqv, duqv haaix nyungc? Mbuo mv duqv haaix nyungc. Yie mbuo mbiouh mbiouh hei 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 hei, janx nyei TV ziangh hoc nzengc mbuo baac aqv, duqv haaix nyungc aqv. Mbuo dongh mbuo horpc zuqc duqv nyei, mbuo bungx ndortv aqv. Tin-Hungh nyei fuqv aqv. Ih hnoi Tin-Hungh longc ninh nyei bou daaih njaaux haaix nyungc mbuo, daaih porv haaix nyungc bun mbuo muangx, dorh haaix nyungc bun mbuo bieqc hnyouv, mbuo daaih bungx ndortv aqv. Mbuo kuh yie biauv hei hei, mborqv maah, mborqv maah, daaih yie bieqc mingh tengx meih. Fai meih yaac mv zoi norm mbaan mingh aqv, horpc bun ninh zorqv zoi buo dauh, mbuo kuh yie wuov ngaatc nyaah hnangv. Mv zeiz mangc haaix dauh gorngv, gorngv nyungc zeiv bun muangx hnangv oc. Dongh naaiv aqv, dongh a'loc nyau jienv mbuo nyei jauv dongh deix. Dongh haaix nyungc a'loc nyau mbuo, Saadaan oix dikv zorqv nyungc daaih nduov mbuo, nyau mbuo. Mbuo zuqc ngaengc jienv, mbuo zuqc hingh yietc nzunc i nzunc, mbuo hingh buo nzunc, ngaengc jienv buo nzunc liuz mv oix mangc lorqc. Gorngv zien, se gorngv mbuo ngaengc jienv nor, mbuo mv oix mangc liuz, nzunc taux mbuo zungv mv guen zuqc mbuo. Mv guen zuqc mbuo oc. Mienh gorngv football oix, boxing oix, haaix nyungc yaac baac, mv haih guen mbuo oc. Weic guangc a'loc nyau jienv nyei zuiz oc, dongh haaix nyungc a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Yiem naaiv Gong-Zoh da'3 zaang 19 yiemc da'nyeic joux waac, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh sortv guangc meih mbuo nyei zuiz, Ziouv ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemz fingv jiez daaih. Mbuo guangc aqv. Deix baav mbuo mv nongc, mbuo zuqc goiv hnyouv, mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, nyiemc bun Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac baengh fim nyei sortv guangc dongh mbuo zoux nyei zuiz wuov, bun mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc benx siang-mienh aqv, siang-zoix yungz jiex nyei mienh, fingv jiez daaih nyei hnyouv, zoix yungz jiez daaih nyei hnyouv oc, bun mbuo dauh dauh zoux horpc Tin-Hungh oc. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh dauh dauh baamh mienh oc. Tin-Hungh oix mbuo guangc zuiz, oix mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih benx siang-mienh. Zinh ndaangc mbuo loz-hnyouv loz-mienh, Tin-Hungh yaac mbuo goiv aqv, repent daaih, repent nzuonx daaih, weic zuqc ninh hnamv haic mbuo dauh dauh baamh mienh. Cingx daaih zorqv ninh, cingx daaih zorqv, cingx daaih oix mbuo zoux horpc ninh nyei hnyouv, maiv zuqc ninh dingc mbuo nyei zuiz. Ninh hnamv mbuo, oix mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih bun ninh sortv guangc mbuo zuiz liuz, mbuo naaic mv zuqc ninh dingc zuiz aqv. Ninh yaac maiv oix dingc mbuo nyei zuiz, mv baac gorngv mbuo mv muangx nor, mbuo mv daaih zuqc ninh dingc zuiz oc. Fai? Naaiv Yo^han da'3 zaang 17 yiemc, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Yesu, Tin-Hungh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec naaiv baamh gen daaih zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax daic weic zuiz-mienh. Maiv zeiz Yesu, maiv zeiz Tin-Hungh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu Giduc njiec baamh gen naaiv nuqv taux haaix dauh nyei zuiz, meih zuqc mingh deic nyuoqc, deic nyuoqc. Mv dauh zuqc meih zoux haaix nyungc dorngc, haaix nyungc dorngc, haaix nyungc meih zuqc mingh deic nyuoqc. Yesu mv zeiz naaiv nuqv naaic. Yesu daaih bun mbuo duqv njoux aqv. Gorngv mbuo ganh mv muangx waac, mbuo maiv zoux horpc Ziouv nyei hnyouv nor, mbuo maiv zoux horpc Ziouv nor, mbuo naaic duqv njoux nyei jauv mv maaih. Hnangv naaic, Yesu daaih se oix bun mbuo duqv njoux, maiv zeiz daaih dingc mbuo nyei zuiz oc. Mbuo mv dungx bieqc hnyouv. Dingc mbuo nyei zuiz naaic mv zeiz Yesu. Loz Ging-Sou gorngv, gox meih mbuo daaih naaic Mose. Yesu gorngv, gox meih mbuo daaih Mose, mv zeiz yie, yie naaic daaih njoux meih mbuo nyei. Hnangv naaic, mbuo haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc oc. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo nyei houx-dauh se Giduc mienh oix zuqc zoux horpc Ziouv, oix zuqc ziangh jienv Ziouv Tin-Hungh nyei nouh. Oix zuqc ziangh jienv Ziouv Tin-Hungh nyei nouh. Ih hnoi mbuo zuqc benx Ziouv Tin-Hungh nyei nouh oc. Mbuo mv benx mienv nyei nouh, mbuo mv benx baamh gen nyei nouh, fai mbuo mv benx Saadaan nyei nouh. Mbuo benx baamh gen nyei nouh nor, bun cing mbuo mingh haaix mbuo yaac dorh jienv baamh gen. Hnangv naaic, mbuo benx Tin-Hungh nyei nouh nor, mbuo mingh haaix mbuo maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo lomh nzoih tov jiez sin oc. Yietc gorngv deix maiv mengh maiv baeqc nyei, maiv tong dapc.